hoc nyei en za'gengh kuv fienx. Yesu daaih lorz njoux yie. Yiem m'zing maengh mienh ninh tengx buatc njang, dorngc jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh. Dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn bieqc. Yangh jiex nyei jauv za'gengh hmuangx haic, ninh yaac dorh yie taux naaiv. Weic Ziouv nyei en dorh yie sin nqoi, ninh yaac oix ken taux biauv. Yiem wuov tin-dorngh duqv ziex zinh nyaanh. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, gengh nyei laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, bun qangx mbuo aengx duqv buangh doic. Yie liuz zanc se gorngv wuov meih benx dauh hnoi dongh wuov muangx yiem naaiv nor gengh yaac a'hneiv zipv haic. Yaac fih hnangv nyei orqc, a'hneiv zipv dongh mienh muoz-doic meih mbuo muangx daaih lauh aqv. Nor yaac laengz zingh meih mbuo camv haic nyei orqc, bun fienx daaih jiu tong gauh camv nor ih jaax hnoi orqc, mbuo haih jiu tong ganh wuov Messenger naaiv orqc. Liuz maaih deix mienh muoz-doic yaac heuc daaih gorngv waac. Se orqc, za'gengh nyei tov zuiz camv haic nyei, se gorngv mienh muoz-doic meih mbuo heuc daaih yaac mv buatc liuz zanc zipv ni. Nor orqc, weic zuqc wuov mbuo nyei ziangh hoc maiv doix daaih hnangv naaiv nor, yie za'naaic piatv maiv duqv caux mienh muoz-doic gorngv waac. Mv baac nor se gorngv mbuo juix jienv waac orqc, gorngv waac siou jienv nor, orqc, yie haih duqv haiz mbuo qiex nyei nor, gengh nyei laengz zingh mienh muoz-doic camv haic nyei oc. Nor orqc, mienh muoz-doic mbuo duqv jiex nyei fai dongh wuov mbuo muoqv ga'naaiv dongh jaaix nyei wuov dingx laaih maaih nyei fai? Muoqv dingx laaih mingh meih haaix gengh nyei haiz korv-fiqv haic, caux ih zanc daaih yaac lorz mv buatc aqv. Orqc, yie ganh yie jangx zuqc yie muoqv nyei muoz-ziux dingx laaih caux ih zanc daaih yie lorz mv buatc nor, muoz-ziux yie gengh hnamv nyei, mv baac yie naaiv orqc lorz maiv buatc. Mbuo muoqv nyaanh ndortv jiex nyei fai? Gengh nyei kouv nyei orqc, gorngv mbuo muoqv nyaanh ndortv nor, hnangv naaiv se gengh nyei oix zuqc faix fim goux longx mbuo nyei nyaanh. Zinh ndaangc nor benx fu'jueiv naaic gengh nyei, maaih bun norm nyaanh nor nanv dangh hnangv aengx muoqv dingx laaih mi'aqv. Oix zuqc nyietv jienv cuotv nyaanh mbaatv daaih nyietv jienv lui hnangv nyietv wuonh nor, mv zeiz nor dangh nor daaih nanv jienv mingh mv gaengh taux poux zuqc muoqv dingx laaih yaac benx fu'jueiv naaic hnangv naaic nanv jienv. Naaiv yiem naaiv baamh gen naaiv orqc, maaih ziex nyungc haih dingx laaih duqv, maiv gunv mbuo hnamv nyei yaac dingx laaih mi'aqv. Nor maaih deix yaac mbuo haih duqv nzuonx nyei, maaih deix yaac mv duqv nzuonx aqv. Liuz orqc, mienh muoz-doic, mbuo hnamv taux njoux en nyei jauv ni? Njoux en orqc, se benx zingh nyeic dongh Ziouv Tin-Hungh bun daaih. Dauh dauh mbuo haih duqv Ziouv nyei njoux en. Hnangv naaiv orqc, se gorngv mbuo duqv Ziouv nyei njoux en liuz nor, mbuo haih muoqv Ziouv Tin-Hungh nyei njoux en dingx laaih nyei fai? Nor orqc, jangx mbuo haiz naaiv diuh nzung gorngv, zoih hlo nyei en za'gengh kuv fienx. Yesu daaih lorz njoux yie. Yiem zingh maengh mingh ninh tengx buatc njang, dorngc jauv ninh daaih lorz yie. Se orqc, weic Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv nyei en za'gengh nyei hlo haic. Mbuo zinh ndaangc m'zing maengh mienh se mv zeiz gorngv mbuo nyei sin zaangc m'zing maengh, mv baac mbuo nyei lingh wuonh yiem m'zing maengh. Ih zanc Ziouv Tin-Hungh koi mbuo nyei m'zing daaih daaih bun mbuo duqv buatc njang. Weic Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv lorz buatc mbuo, Ziouv ken mbuo nzuonx biauv. Nor orqc, hnangv naaiv aqv, nor mbuo gorngv taux wuov naaiv norm en naaiv, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo zinh ndaangc mbuo hnamv gau Ziouv nyei en, mbuo zanc-zanc jorm hnyouv daux gaux caux Ziouv nor, ih jaax hnoi ni mbuo hnangv naaiv nor zoux nyei fai? Yiem da'feix naaiv diuh nzung gorngv, yiem wuov tin-dorngh duqv ziex cin hnyangx, gauh njang-laangc jiex mba'hnoi. Yie aengx maaih ziangh hoc ceng Zaangc Diex, corc hnangv yiem jiez gorn nor. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv Tin-Hungh nyei en, mbuo cingx daaih haih duqv mingh caux Ziouv yiem. Yiem wuov tin-dorngh mbuo oix duqv baaux nzung ceng Ziouv nor. Mv baac mienh muoz-doic, aengx naaic gaax gorngv Ziouv nyei njoux en bun mbuo wuov, mbuo corc maaih nyei fai? Za'gengh orqc nor, mienh muoz-doic, maaih deix mbuo haiz mienh muoz-doic gorngv mbuo duqv njoux en liuz nor, mbuo nyei njoux en se yietc liuz nyei caux mbuo yiem. Mv baac maaih deix orqc, mbuo buatc sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo jiez gorn jorm hnyouv nyei hnamv Ziouv orqc, mv baac nqa'haav ninh mbuo yaac guangc Ziouv mi'aqv. Hnangv naaiv orqc, mbuo hnangv nor hnamv, mbuo nyei njoux en haih ndortv nyei fai maiv haih ndortv nor? Juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorx orqc dorh Ging-Sou bun mbuo lomh nzoih daaih mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux naaiv deix jauv orqc. Njoux en haih ndortv fai? Tin-Hungh nyei hnamv gengh beiv fuqv haic, duqv yietc cing nzengc maaih hatc maaz. Yiem Yesu nyei hnyouv liouc cuotv daaih, yietc liuz nyei maiv haih goiv yienc. Ziouv nyei tin-dorngh nzengc ziouc goiv daaih, bun yie haih duqv bieqc taux wuov. Ninh maaih yie yaac zuoqc yie nzuonx daaih, ninh nyei nzengc yie nyei zuiz-mingh. Maaih mienh gorngv Yesu mienh yietc liuz maiv haih laaih zitc njoux en aqv. Da'faanh mbuo sienx liuz Yesu maiv haih laaih zitc aqv, mv zuqc zoux haaix nyungc aqv. Maaih Yesu mienh gorngv mbuo sienx liuz Yesu mv baac haih dingx laaih njoux en nyei, se gorngv mbuo maiv faix fim, mbuo mingh mangc Ziouv Yesu ganh nyei njaaux taux naaiv nyungc i nyungc mienh gorngv nyei jauv, mienh sienx nyei jauv. Aeqv, mbuo dorh daaih corngh liuz mangc liuz beiv mangc liuz, mangc daaih haaix norm gauh nitv, gauh zuangv, gauh zueih ndaang Ziouv Yesu nyei njaaux, mbuo ganh hnamv mangc gaax. Yesu longc waac-beiv, Matv^taai Sou da'7 zaang 12 caux 14 yiemc, ninh gorngv, Meih mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux bun meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Mose nyei leiz caux douc waac mienh njaaux nyei waac nzutv zunv gorngv se dongh naaiv aqv. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh yaac camv haic. Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc. Njoux en se gorngv taux haaix nyungc? Njoux en se waac hlo nyei. Njoux en se mbuo duqv njoux. Hnangv norm baengc COVID-19, mbuo zuqc daaih aeqv, nzauh aqv, mv maaih mienh tengx mbuo. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh tengx mbuo, daic daic aqv. Daic se bun cing mv duqv njoux. Njoux en se bun cing taux lingh wuonh nyei maengc. Mbuo lingh wuonh zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo nyei Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv, liuz ninh laengz jienv bun njoux en mbuo yietc zungv sienx ninh nyei mienh. Se duqv njoux se dongh naaic. Yiem jangx mbuo doqc deix Ging-Sou, Matv^taai Sou naaic, mbuo doqc hnangv nor mbuo mv hnamv nor mbuo zungv mv duqv hnamv taux gorngv yiemc Ging-Sou gorngv taux mbuo njoux en haih dingx laaih fai maiv haih dingx laaih, mbuo zungv mv hnamv taux naaic. Hnangv nor gorngv mbuo ganh doqc hnangv. Njoux en naaic se benx norm zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih oc. Mbuo bietv mv duqv naaic Tin-Hungh bun mbuo. Mbuo haaix nor haih duqv norm njoux en? Mbuo haaix nor duqv Tin-Hungh bun mbuo? Mbuo wuov dauh dauh duqv nyei se zuqc sienx gorngv Yesu zoux Tin-Hungh ndoqc Dorn. Aeqv, Ziouv Yesu naaic Tin-Hungh bun daaih zoux Njoux Ziouv bun mbuo benx mbuo Maa^si^yaa. Maa^si^yaa se wuov Hipv^lu waac orqc. Aeqv, hnangv naaic liuz, weic zuqc mbuo nyei njoux en se benx zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih wuov nyungc, mbuo duqv zipv se weic zuqc mbuo zipv Ziouv Yesu daaih zoux mbuo ganh nyei gorqv-zeic nyei Njoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo nyei njoux en se benx norm zingh nyeic Tin-Hungh bun daaih. Deix yietc ziangx hnangv mbuo duqv maaih ziex ziex norm naaiv hluo duqv zuqc mangc duqv buatc zingh nyeic, dongh hnamv mbuo wuov deix mienh bun mbuo wuov nor. Hnangv nor liuz aeqv, mbuo norm-norm zingh nyeic mbuo ziangh seix hnamv mbuo nyei mienh duqv jauv-ziec bun mbuo, baeqc baeqc bun mbuo, mbuo mv maaiz wuov jiex daaih naaic. Nyungc-nyungc norm-norm dongh mbuo duqv zipv nyei naaic, ih hnoi mbuo ceix zei maaih jienv nyei. Mbuo ceix zei maaih jienv yiem mv muoqv dingx laaih fai maaih nyei fai? Mbuo maiv maaih norm-norm, maaih deix maaih nyei, mv baac maaih camv nyei mbuo dingx laaih mi'aqv. Mbuo mv maaih caux mbuo yiem aqv. Dongh mbuo duqv zipv mienh muoz-doic bun mbuo benx zingh nyeic hluo duqv zuqc mangc duqv buatc naaic. Weic hnangv naaiv liuz mbuo nyei njoux en benx zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih naaic, haih caux mbuo yiem taux mbuo daic nyei fai? Naaiv se benx waac naaic bun mbuo dauh dauh ganh zuqc hnamv zuqc corng longx-longx hnamv. Weic zuqc ziex nyungc zingh nyeic mbuo zungv siou mv jienv, dongh mbuo hluo duqv zuqc nyei zingh nyeic. Mv nzunc hnoi zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun daaih benx njoux en nyei zingh nyeic naaic, Tin-Hungh laengz jienv bun mbuo benx mbuo nyei, mbuo mangc mv buatc hluo mv zuqc naaic, mbuo haih siou duqv jienv, maiv zuqc laaih maiv zuqc zitc fai orqc? Yesu nyei njaaux ziouc longc waac-beiv longc waac-meiv lorqc. Matv^taai Sou da'7 zaang 13 taux 14 yiemc. Ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc jangv wuov dauh maaih i dauh gaengh zuqv jienv mbuo yiem mbi nza'hmien, weic zuqc jangv wuov dauh gaengh jauv yaac hlo nyei. Aengx ninh mingh haaix, setv mueiz ninh dorh mbuo mingh jiex taux zuqc mietc nyei dorngx. Aengx hnangv nor, naaiv diuh jauv hnangv nor mv baac maaih mienh camv gorx yangh naaic mingh, mbuo mv dungx gan doic. Naaiv leiz se mbuo mv dungx gan mienh camv. Ih hnoi yie buatc mbuo sienx Yesu mienh kungx jorm hnyouv oix gan camv nyei jauv hnangv oc, gan mienh camv nyei diuh jauv mingh. 14 yiemc ninh gorngv mv baac faix wuov dauh gaengh faix nyei, meih buatc mv maaih nyungc-nyungc zeiv, mv maaih nyungc eix leiz, mv baac duqv namx hnyouv. Ninh gorngv bieqc faix dauh gaengh, mv baac faix dauh gaengh jauv yaac hepc wuov diuh jauv dorh mbuo mingh taux ziangh maengc. Mv baac maaih mienh zoqc nyei lorz buatc diuh jauv mingh. Jangv wuov dauh gaengh se dorh mbuo mingh zuqc daic, dorh mbuo zuqc mietc. Jauv yaac kuh yangh nyei, yangh wuov diuh jauv nyei mienh yaac camv haic. Naaiv se i dauh gaengh, naaiv se mv zeiz. Maaih mienh camv nyei nziex laaic gorngv jangv dauh gaengh nziex zaangc mienv nyei gaengh, zaangc Tin-Hungh gaengh. Hepc wuov dauh gaengh se benx Yesu mienh nyei gaengh. Hepc wuov dauh gaengh mv zeiz benx Yesu mienh nyei gaengh hnangv. Jangv wuov dauh gaengh naaic mv zeiz zaangc mienv nyei gaengh hnangv. Mv deix i dauh gaengh se mbuo mangc longx naaiv Ziouv Yesu mv zeiz njaaux ga'nyiec nyei mienh. Mv deix naaiv Ziouv Yesu njaaux dongh daaih gan ninh nyei mienh. Hnangv nor mv deix i dauh gaengh naaiv bun cing taux mbuo mingh tin-dorngh nyei guoqv. Maaih diuh jangv nyei kuh mingh nyei mv baac mingh gau zaeqc hnamv jienv mingh tin-dorngh mingh, mingh gau maiv zuqc. Aengx maaih dauh hepc nyei dongh diuh zuqc. Nzunc hnoi mbuo mangc wuov hepc wuov dauh gaengh. Ninh gorngv oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh weic zuqc jangv wuov dauh gaengh dorh mienh mingh zuqc mietc. Weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei, yaac wuov deix jauv mietc camv nyei nor. 14 wuov ninh gorngv mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh, lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh yaac zoqc nyei. Yiem naaiv hnoi yie hnamv taux meih mbuo zuqc dorh daaih hnamv, dongh hnamv haaix nyungc njoux en nyei jauv. Setv mueiz ih hnoi mv gaengh taux norm hnoi. Ih hnoi mv maaih haaix nyungc haih tengx mbuo zieqv duqv. Baac maaih norm hnoi haih tengx mbuo zieqv duqv. Feix duqv ih hnoi haih zieqv duqv nor mbuo tiuv dangh. Mv baac ih hnoi zieqv mv duqv, gamh nzauh gauh gamh nziex. Taux setv mueiz norm hnoi zieqv duqv zaih haic, gamh nziex haic. Taux norm hnoi mbuo lorz buatc mbuo yangh zuqc jangv wuov dauh gaengh yaac daaih duqv go aqv. Taux buatc biu njiec douz-koiv wuov norm hnoi mbuo mv haih daux nqaang. Hnangv mbuo geh jienv nzangv, mbuo geh jienv nzangv, gan jienv wuom mingh wuom beqv nyei. Mingh gau mbuo buatc za'naaic mv buatc wuom mingh wuov douc, zieqv duqv wuom ndortv leiz-bieqc mbaengx, wuom yaac beqv nyei, mbuo hnangv nor zoux maiv haih noic duqv nzangv dingh ni. Hnangv naaiv nor, mbuo zaih haic taux wuov norm hnoi. Feix duqv ih hnoi mbuo buatc nziouv deix mbuo mv gamh nziex, mbuo ganh gaanv simv. Mbuo mingh zorqv mbungx mbaih wuov jangx zuqc maaih janx ตำรวจ zuov jienv ndau mbuo bieqc cie nyei dorngx, mbuo dingh cie nyei dorngx. Mbuo mingh zorqv mbungx mbaih nyei ziangh hoc, yiem wuov jiex nyei mbungx mbaih cuotv, mbuo mangc mv buatc. Mv hiuv duqv taux ndiev ih hnoi buangh janx nyei fai mv buangh janx. Se gorngv taux ndiev mv buangh janx, nzuonx jauv mv buangh janx nyungc, mbuo zungv nyiex camv norm weic zuqc daaih duqv go haic. Mv baac hiuv duqv buangh janx, mbuo nyiex gaux hnangv. Mv baac maaih deix ginv nyiex camv norm, haiz korv-fiqv haic ih hnoi daaih sic mv maaih janx, nyiex jienv cuotv feix duqv buatc janx nziouv deix mbuo guangc mingh. Mv baac faaux taux jiex buangh janx mborqv biorngh nyei ziangh hoc, mbuo zoux mv hingh zaih maanz mi'aqv. Hnangv nor se aqc haic. Mbuo nyei njoux en fih hnangv nyei orqc. Naaiv se gorngv hepc caux jangv dauh gaengh. Hepc se hnangv nor, bun cing gorngv mbuo njoux en naaic za'gengh aqc nyei, mv zeiz dongh mbuo laaic wuov, mv dongh naaic haih hec duqv. Maaih mienh camv nyei sienx Yesu daaih, maaih deix se maengh ndaengv nyei, oix yangh jangv nyei, oix bieqc jangv nyei gaengh, yangh jangv nyei jauv mingh hec duqv. Mbuo buatc mv doic ih hnoi sienx Yesu mienh njaaux nyei jauv, mienh biaux cuotv jiu-baang maaih deix weic zuqc ninh gorngv nqemh mbuo njaaux duqv muonc haic, nqemh mbuo zoux duqv muonc haic, nqemh zoux leiz-baaix ndaauv haic, nqemh doqc Ging-Sou gorngv duqv muonc haic, njaaux duqv ba'laqc mbiaangx yaangh haic, mienh mv oix. Yie mv oix lorqc, yie mv baac kouv nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv naaiv longx nyei, zoux weic bun mbuo duqv longx. Mangc hepc caux jangv nyei gaengh orqc. Naaiv se waac fangx nyei janx zoux bun mbuo mangc. Mbuo mv maaih waac fangx mienh nor, mbuo yaac mv haih duqv buatc duqv cing. Zaih maengx bung se benx hepc nyei gaengh wuov ga'ndiev wuov, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax za'gengh maaih njoux en nyei mienh. Ziepc nzaangc jaax Yesu daic yiem naaic weic njoux mbuo daaih, mbuo bieqc naaic. Mbiaauc maengx bung se mienh camv mingh naaic Yesu mienh lorqc, mv baac setv mueiz mingh buangh haaix dauh? Saadaan nyei gaengh, Saadaan nyei jauv kouv. Aengx mbuo mangc naaiv jauv jangv jauv hepc, meih mbuo maaih deix wuov phone hnangv faix mangc mv nangc buatc orqc. Naaiv se benx Yesu mienh nyei jauv lorqc. Daaih daaih yietc diuh hnangv, mbuo lomh nzoih sienx Yesu daaih, mv baac mingh ih hnoi maaih deix gorngv, Ov, Ging-Sou mv ndongc naaic lorqc, naaic ba'laqc gorngv duqv muonc jiex jaax cun mingh. Ging-Sou naaic mv heuc mbuo, mv gorngv heuc mbuo mv dungx zoux naaic. Naaic mbuo zoux duqv nyei, zoux jienv mingh. Mbuo sienx liuz Yesu mbuo duqv njoux aqv, mbuo daaih mv zuqc zanc-zanc mingh zoux leiz-baaix, mv zuqc ginv zoux wuov. Mbuo mangc jiu-baang mienh maaih zoqc nyei zoux gauh camv jiex dongh wuov Ging-Sou heuc wuov. Mv daaih mbuo yaac zoux yaac mv camv jiex jaax lorqc. Gunv mbuo haih zoux duqv camv, mv camv jiex jaax. Maiv haaix dauh zoux fu-sux Tin-Hungh camv jiex jaax. Mbuo ganh haih zoux mv duqv hnangv, yietc zeih zoux camv yietc zeih longx, longx bun mbuo ganh. Mbuo mangc gaax, hepc wuov diuh jauv caux jangv wuov diuh jauv. A'jang Ging-Sou yietc ziangx gorngv, jangv wuov diuh jauv yaac kuh yaangh, mienh camv yaac oix mingh naaic. Hepc wuov diuh jauv yaac hepc nyei, mv benx mingh, yaac maaih mienh zoqc nyei lorz buatc yaac mingh. Maaih deix deix ginv gan doic hnangv. Ih hnoi Yesu mienh daaih gan doic gauh camv deix, gan Ziouv Yesu haih gauh fiqv nyei orqc, mienh hnangv naaiv nor. Wuov mbuo mangc mangc naaiv i diuh jauv naaic, mbuo mangc deix Lugaa Sou 13 zaang 22 yiemc. Ninh gorngv maaih laanh mienh nor naaic gaax, Fin-Saeng aac, duqv njoux nyei mienh zoqc nyei fai? Yesu mbuox ninh, Oix zuqc mbengx jienv bieqc hepc wuov dauh gaengh. Yie mbuox meih mbuo, maaih mienh camv nyei oix bieqc yaac bieqc maiv duqv. Mangc gaax oc, Ziouv Yesu nyei jauv hnangv nor gorngv, Ziouv Yesu nyei njaaux hnangv nor njaaux. Njoux en nyei jauv, lomh nzoih gorngv maaih njoux en, njoux en, mv baac taux setv mueiz hnangv nor, Ziouv Yesu daaih nzunc zunv gorngv maaih i dauh gaengh. Ziouv Yesu longc ziex ziex nyungc njaaux mv baac nduqc nduqc nyungc jienv jiex se dongh naaiv. Njoux en setv mueiz maaih fai mv maaih, jienv se dongh naaiv. Longc ziex ziex diuc jauv paan mingh puoqv nzuonx, hnamv jaax njaaux taux mbuo mengh baeqc. Dorh mv diuc njaaux liuz mv mengh baeqc, dorh wuov diuc daaih njaaux, njaaux liuz mv mengh baeqc, dorh wuov diuc daaih njaaux mbuo. Gaengh oc, Ziouv Yesu gorngv i dauh gaengh setv mueiz, Ziouv Yesu porv mengh hnangv nor. Yie aengx doqc nzunc bun mbuo muangx, tov Singx Lingh biux mengh, bouc mengh yiem mbuo hnyouv. Da'faanh ndaam nzuih sienx Yesu mienh duqv njoux nyei fai? Mbuo longx-longx hnamv. 22 oc, Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Mingh wuov zanc, ninh zueih mungv zueih laangz njaaux mienh, njaaux haaix nyungc? Njaaux taux tin-dorngh guoqv nyei jauv nor maah. Njaaux jienv mingh hnangv nor njaaux. Maaih laanh mienh naaic gaax, Fin-Saeng aac, duqv njoux nyei mienh zoqc nyei fai? Se gorngv mv dauh mienh mv bieqc hnyouv taux dongh ih zanc mbuo njaaux nyei jauv lorqc nor, maaih haaix dauh aengx tengx mbuo naaic? Mv maaih haaix dauh tengx mbuo naaic. Zoux mv maaih haaix dauh tengx mbuo naaic, Ziouv Yesu yaac mv duqv dau mbuo. Liuz yaac mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Yesu nyei dau bun ninh weic bun mbuo fih hnangv nyei. Ziouv Yesu njaaux nyei jauv yie hnamv daaih muonc nyei. Hnangv nor ninh cingx daaih hnamv, hnamv gorngv Ziouv Yesu njaaux jauv, ninh hnamv gorngv ninh cingx daaih naaic joux waac. Maaih laanh mienh naaic gaax, Fin-Saeng aac, duqv njoux nyei mienh zoqc nyei fai? Hei, ga'laaic duqv dauh dauh ndaam mengh sienx Yesu duqv njoux. Ninh gorngv duqv njoux mienh zoqc nyei fai? Yesu mbuox ninh hnangv nor mbuox, Oix zuqc mbengx jienv bieqc hepc wuov dauh gaengh. Mv zeiz sueih binc mbuo ciangx jienv heix bieqc orqc. Oix zuqc mbengx jienv bieqc. Bun cing gorngv aqc nyei, naaiv se mv zeiz baeqc waac, naaiv se waac-beiv waac-meiv. Sienx Yesu mienh gan Yesu se aqc duqv gan nyei, kouv nyei. Dongh mienh camv mv oix. Ninh gorngv, Yie mbuox meih mbuo, maaih mienh camv nyei oix bieqc yaac bieqc maiv duqv, ba'setv mueiz bieqc mv duqv. 25 yiemc ninh gorngv, Bieqc Ziouv jiez sin guon jienv gaengh, meih mbuo oix zuqc yiem ga'nyiec heuc. Ga'laaic duqv haaix dauh naaic mbuo sienx Yesu mienh orqc, meih mbuo mv zeiz ga'nyiec, mv sienx Yesu mienh, mv zeiz zaangc mienv mienh, mbuo sienx Yesu mienh. Domh gorx aac, se gorngv mbuo mv zeiz Ziouv Yesu sai-gorx, mbuo hnoi heuc ninh zoux domh gorx, zaangc mienv mv haih heuc ninh lorqc. Tov koi gaengh bun yie mbuo bieqc maah! Hnangv mbuo mv oix bieqc tin-dorngh gaengh, norm hnoi mbuo hnangv nor mingh tov. Zaangc mienv mienh mv sienx Yesu mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv tov Ziouv Yesu, mv yiem wuov gaengh ngaengv. Bun cing mingh gau taux gaengh mienh mv duqv bieqc. Jiex gorngv hiuv duqv nziouv deix mbuo mingh ganh diuh jauv ni. Ninh gorngv mv baac ninh oix dau, Yie maiv hiuv meih mbuo yiem haaix daaih. Horv, ga'laaic duqv Ziouv Yesu dau hiuv duqv nyei orqc. Ninh gorngv maiv hiuv mbuo yiem haaix daaih nor niaa. 26 yiemc, Meih mbuo ziouc dau, mbuo aengx dau aqv. Taux wuov zanc yie mbuo caux meih juangc nyanc. Orv, laaic duqv lamh go mienh nyanc haaix nyungc? Nyanc Ziouv Yesu nyei njaaux, nyanc Ziouv Yesu nyei singx hnaangx, nyanc Ziouv Yesu nyei waac, nyanc Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo nyanc jienv nyei juangc hopv jiex. Ih hnoi mbuo caux Ziouv Yesu hopv Ging-Sou nyei waac ziangh maengc wuom. Meih yaac yiem yie mbuo nyei jaai-horngc njaaux jiex nyei. Ih hnoi Ziouv Yesu yiem Singx Lingh bieqc mbuo nyei biauv, bieqc mbuo nyei hnyouv, bieqc mbuo jiu-baang njaaux jiex mbuo nyei. Mbuo haiz naaic mbuo hiuv naaic nyei. Mv baac ndongc naaic zuoqc laaic duqv duqv njoux. Mienh gorngv mv duqv zipv njoux en, njoux en haih dingx laaih. Hnangv nor hnamv mienh muoz-doic longx-longx hnamv dangh zorqv Ging-Sou nyei waac zungv dorh daaih doqc doqc nzengc mingh muangx. Mv dungx zorqv i ziex yiemc cuotv ga'nyiec mingh njaaux, aengx lomh nzoih mingh comh naaic hnangv orqc. 27 yiemc, Mv baac ninh aengx gorngv, Yie mbuox meih mbuo, yie maiv hiuv duqv meih mbuo, yaac maiv hiuv duqv meih mbuo yiem haaix daaih. Mienh waaic mienh aah! Biaux nqoi maah! Maiv lamh hnamv dorngc. Taux wuov zanc gengh lamh hnamv dorngc. Yie gengh mv oix benx deix gorx fungc zoux. Yie mv oix meih mbuo mienh muoz-doic mbuo juangc jiu-baang benx naaic mbuo fungc zoux. Yie mv oix buatc yie dauh fu'jueiv benx naaiv deix mienh njiec nqaang zuqc Ziouv Yesu nor gorngv mbuo fungc zoux. Yie mv oix buatc yie dauh yie guaax fun setv mueiz yiem wuov muangx haiz Ziouv Yesu gorngv deix waac bun ninh fungc zoux. Mbuo maiv hnyouv jauv jaiv, Ziouv Yesu benx domh jien, Ziouv Yesu benx Tin-Hungh. Ninh gorngv liuz daaih benx setv mueiz waac aqv. Hnangv nor, naaiv deix Ging-Sou mbuo duqv doqc jiex naaiv se gorngv taux njoux en nyei jauv. Maiv gunv mbuo maiv buatc njoux en naaiv joux waac yiem deix Ging-Sou fiev jienv, mv baac naaiv gorngv taux njoux en nyei jauv. Hnangv nor liuz mbuo hnangv nor, mbuo nyei hnyouv muangx haiz hnangv nor, Yesu mienh dauh dauh nyiemc laengz benx Yesu mienh, yie nqaang duqv bieqc tin-dorngh nyei fai, maaih njoux en nyei fai, njoux en mv dingx laaih fai, sueih binc ninh mbuo yiem seix zaangc ginv yiem hnangv nor yaac duqv nyei fai? Mbuo mangc liuz mv duqv oc. Ziouv Yesu gorngv, Yie mv hiuv meih mbuo. Mv mbuo se mbuo zoux nyei jauv maiv zeiz Ziouv Yesu oix nyei jauv. Mbuo yiem maengc maiv doix diuc Ziouv Yesu yiem nyei maengc. Tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo, tov Tin-Hungh njoux mbuo, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Ziangh hoc dongh yie nyei qiex dangh duqv caux Ziouv yiem, yiem tin-dorngh yietc liuz njien-youh nyei dorngx, duqv caux Ziouv yiem, duqv caux Ziouv yiem, orn-lorqc haic, duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Taux daic nyei hnoi lingh wuonh leih nqoi sin, duqv caux Ziouv yiem. Hnangv norm nor yiem loz duqv bungx nqoi cuotv, duqv caux Ziouv yiem. Duqv caux Ziouv yiem, orn-lorqc haic, duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Oix zuqc diex jienv kouv naaiv maaih lauh jiex, duqv caux Ziouv yiem. Yiem tin-dorngh njien-youh yietc liuz maaih jomc, duqv caux Ziouv yiem. Duqv caux Ziouv yiem, orn-lorqc haic, duqv caux Ziouv yiem. Naaiv gengh nyei laengz zingh wuov fin-saeng gorx camv haic nyei orqc. Zeiz nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo duqv haiz mi'aqv nor, mbuo dorh daaih hnamv mangc gaax gorngv mbuo za'gengh duqv Ziouv Tin-Hungh nyei njoux en nyei fai? Ziouv nyei njoux en corc caux mbuo yiem nyei fai? Gengh nyei laengz zingh naaiv fin-saeng gorx gorngv taux njoux en nyei jauv naaiv haih ndortv nyei fai? Mbuo yie jangx taux yiem Matv^taai Sou 25 zaang wuov, naaiv gorngv taux wuov 10 dauh sieqv dorn nyei waac-beiv. Ziouv Yesu ganh gorngv orqc, naaiv Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh wuov zanc, beiv 10 dauh sieqv dorn bouh jienv youh dang cuotv mingh zipv siang-laangh nor. Zeiz nyei orqc, nyei a'leiz mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh se mbuo zuov jienv Ziouv Yesu daaih wuov norm hnoi wuov, dongh wuov mv sienx nyei wuov ninh mbuo maiv duqv zuov orqc. Hnangv naaiv nor mbuo buatc naaiv diuh waac-beiv se gorngv taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh aqv. Liuz orqc, da'nyeic gorngv wuov deix sieqv-dorn maaih biaa dauh hngongx, maaih biaa dauh guai. Hngongx wuov deix bouh jienv dang mingh mv baac maiv dorh youh mingh mbungh. Guai wuov deix mbungh jienv dang aengx zorqv youh dapv jienv baengh dorh jienv mingh. Wuov deix sieqv-dorn zuov lauh nyei maiv buatc siang-laangh daaih, ziouc m'njormh da'hatv ziang naaic m'njormh nzengc. Taux ndaamv muonz maaih qiex heuc jienv gorngv, Siang-laangh daaih oc loh, daaih zipv ninh aqv. Wuov deix 10 dauh sieqv-dorn nyie daaih liuc leiz ninh mbuo nyei dang. Hngongx wuov deix mbuox guai wuov deix, Tov bun deix youh yie mbuo, yie mbuo nyei dang aav lamh daic aqv. Guai wuov deix dau, Gamh nziex youh maiv gaux bun meih mbuo caux yie mbuo lomh nzoih longc. Meih mbuo oix zuqc mingh wuov maaiz youh nyei dorngx maaiz. Hngongx wuov deix sieqv-dorn ziouc mingh maaiz. Maiv gaengh taux, siang-laangh daaih taux aqv. Liuc leiz ziangx wuov deix biaa dauh ziouc gan jienv siang-laangh bieqc mingh nyanc cing-jaa hnaangx. Gaengh ziouc guon jienv aqv. Nqa'haav hngongx wuov deix sieqv-dorn taux daaih ziouc heuc, Domh gorx aac, domh gorx, koi gaengh bun yie mbuo bieqc oc. Siang-laangh dau, Yie gorngv zien nyei, yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Yesu gorngv setv mueiz waac, Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv wuov norm hnoi, wuov norm ziangh hoc. Naaiv deix 10 dauh sieqv-dorn ninh mbuo zuov siang-laangh. Hnangv ih jaax hnoi dongh wuov mbuo sienx Ziouv nyei mienh zuov Ziouv Yesu aengx daaih zipv mbuo wuov nor, hnangv naaiv nor mbuo buatc naaiv gorngv se naaiv yiem Ging-Sou se gorngv taux sienx Ziouv nyei mienh. Se ziex dauh nyei oc mingh jiu-baang zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv mbuo mv gengh nyei sienx Ziouv nor, mbuo ziouc naaic hnangv dongh wuov biaa dauh hngongx dongh wuov piatv Ziouv nyei en mi'aqv. Mbuo buatc orqc, ninh mbuo yaac maaih dang nyei. Biaa dauh fih hnangv, ninh mbuo maaih dang maaih youh. Mbuo orqc sienx Ziouv nyei mienh, mbuo maaih Ging-Sou, Mbuo yaac daux gaux, mbuo mingh zoux leiz-baaix fih hnangv nyei. Nor mbuo muangx douz naaiv aqv, mbuo buatc gorngv zipv nyei se maiv fih hnangv. Maaih ziex dauh nyei mingh jiu-baang orqc, zueiz jienv muangx douz cuotv daaih la'kuqv nzengc aqv, weic zuqc maiv duqv mbungh jienv hnyouv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Za'naaic maiv haih zaangh jienv Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Dongh wuov mienh dongh wuov hnamv Ziouv nyei maaih youh buangv, maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc buangv, maaih Ziouv nyei Singx Lingh buangv yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo maiv haih muangx weic ganh dauh. Ninh mbuo maiv haih zipv Singx Lingh weic ganh dauh, gorqv dauh oix zuqc zipv gorqv dauh nyei. Nor orqc, mbuo ga'fiqv haic naaiv deix biaa dauh ninh mbuo zungv caux jienv daaih zuov, zuov caux ndaamv muonz, zuov gau kouv gau njormh daaih hatv, youc aav lamh deix nzengc, mv hiuv duqv haaix norm ziangh hoc wuov siang-laangh daaih ninh mbuo ziouc mingh maaiz youh. Nor ninh mbuo nzuonx daaih hnangv haaix nor, gaengh guon mi'aqv. Ninh mbuo heuc siang-laangh orqc gorngv, Domh gorx aac, domh gorx, koi gaengh bun yie mbuo bieqc oc. Nor orqc, mienh muoz-doic, domh gorx wuov nor orqc, mbuo hiuv nyei. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh funx mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, hlorpv mbuo benx ninh fu'jueiv. Se orqc, Ziouv Yesu se benx Ziouv Tin-Hungh nyei ndoqc dauh Dorn, se benx mbuo nyei domh gorx orqc, daaih daic weic div mbuo, mbuo cingx daaih duqv njoux. Hnangv naaiv nor, se gorngv mienh dongh wuov maiv sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo maiv haih heuc Ziouv Yesu gorngv domh gorx zeiz nyei fai? Nor orqc, domh gorx gorngv hnangv nor gorngv, gorngv se, Yie maiv hiuv duqv meih. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, Ziouv Tin-Hungh bun nyei en gengh nyei longx haic, gengh nyei jaaix haic nyei en. Nor mbuo mv dungx dorh Ziouv nyei en zoih guangc, bun mbuo za'gengh nyei goux longx nyei orqc, mbuo hnangv haaix nor goux longx, za'gengh nyei longc nzengc mbuo nyei hnyouv doqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou, hoqc liuz ei jienv zaux. Yie gengh nyei a'hneiv haic duqv haiz ziex dauh mienh muoz-doic orqc mbuox yie gorngv tov yie njaaux Ging-Sou oc. Nor orqc, buatc maaih mienh muoz-doic ninh mbuo gengh nyei oix hoqc Ziouv nyei waac, naaiv gengh nyei orn nyei hnyouv haic nyei. Ih naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo benx dongh wuov biaa dauh wuov dauh guai wuov deix sieqv wuov, bun mbuo zanc-zanc nyei goux jienv wuov Ziouv nyei njoux en, bun mbuo buatc wuov Ziouv njoux en za'gengh nyei maaih jaax-zinh jaaix haic. Orqc, se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh haih duqv buangh siang-laangh se Ziouv Yesu orqc, dongh Ziouv Yesu daaih wuov. Ih zanc mbuo mbenc mbuo nyei maengc benx cing-nzengc nyei maengc bun mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux orqc. Naaiv da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz-doic oc. Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu se dongh zien leiz, Yesu se dongh zien jauv. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv. Cuotv liuz Yesu wuov norm mbuox, maiv maaih ganh norm mbuox haih njoux ninh nyei mbuox jaaix jiex maanc mbuox.